Hey, hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Diphu City Rap kadokave ta aphan ta choro parpiklo, nanglitum aphan, subscribers do-an atum aphan ta ning chingsampik an. I love you all. Neli YouTube channel amen chelap-etlo. I'm very sorry for that, but I love you. Okay, pini neli nanglitum along video kimi kevang ke lahenlo. Nanglitum aphan neli nangpulo question answer ha, neliphan arjunoi, neli nangthakdunpo pu alam. Lasi laso aputhak pen nanglitum nang reply dun atum aphan, comments nangpi nangkarjudun atum aphan sitame choro parpiklo. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklangponpo. First nangkarjucheng, karjucheng ke komat abang ma jong ho sitame ladak keklang pensi neli nangpaklang, nangthakponphitpo. Chok ma? Okay, labangso video langle aphrang nanglitum aphan isi pachini, Biswanath Karbi Live pu news channel nanglitum subscribe pi-iktha. To nangte question pachek bor phelo nang ma. Okay. Question one. Roll number one. Rakesh Terang. Nangli girlfriend lang tungpik nangpaklangji ma? Ne chini. Girlfriend alam nang-arju abang dopikji pu, dovekji pu. Okay, anyway. Neli girlfriend ke lapu henlo. Chibiji pu jalo he. Bang bang ason. Sitame kepachalai ong mat. Nangpachalaidun rong ya. Mo nang ko chethan thu nang dei. Next question. Roll number two. Rublens Diary. Rublens Diary ta nang-arjudun. Ingtipi along na Ingtipi komatlo? Ingtipi along along Ingtipi ke chinine. Kali lake nangthanthe. Athe atum movie nangli that ke. Mane neke lapu jat ho dei. Example lam, laso akur aphan lon lo lote, laso akur atum ahir do jot tahai pu jat he. Kali, alam abang ke, Ingtipi alun along, Ingtipi komatlo? Nangthanthe. Hadak alun lo, amen pu pedet ta dalo ke. Chubai lo lake. Okay, roll number three. Mindar the Great. Woo! Mindar the Great. A-YouTube channel subscribe dun rinti tame dei, la screen video along paklang lake. Rublins Diaries, Diaries pu an lake. Rublins Diaries mate Rublin Rongpipi aphan nang propose pen alang yes pu nangphan nangthak-etlo pu alam ahoklo ma ke hai. Rublins Diary alam ne nangthanpo. Rublins Diary ke example lam. Ining dokdun pusitame hade. Kachepaklang kle a-boyfriend do lake. Komatlo ne a-boyfriend, komatlo ne aning kehang apinso chini. Bang do pu chethan thursi kaningjedun he, a-boyfriend ahokpet dune vene chini. Ne propose ke, netum kache-propose ke pu social media along pina ke amat bang ta rat atum si chini lake. Propose ta hala abang ke a-boyfriend dokok mati. A-boyfriend dokok ajoine, hala si nephan nang-reject pu nephan nangpudet ti. Social media la, Facebook lapen YouTube comments la lang nanglitum theklong ke. Okay, roll number four. Bikram S Teron Artist. Hey bro, how are you? Nang studio along lun nanglunji puti ik. Lasi apor doji ma pu nang. Do pulote nang contact iktha, ne contact nangchipipo. Nangli subscriber aphan neli aphan ta nangpa-help duntha. Oh, aphrangsi la Bikram S Teron Artist a-YouTube channel ta subscribe duntha dei. Amatsi, oh, kalang, studio kethe pupi he asapso aso sa puja hade. Studio pu chipu hedalo, amatsi em kopine lo. Chok vang oi, chingki chethan nang, ne phone number bang do-o apot matha nanglo, phone number ke dolo. Non ta nangthanpo 8486211127. Ephong oi dei, Google along ta dole. YouTube along search ta dole. Choklo. Anke, oh, anke non bang roll number 5 lo bo. Roll number pu pen pedet tahai dei, ta 5 lo. My Love, My Love Karbi Anglong, to yo YouTube channel, Damsai. Thank you lo. Ako, Rublin's Diary, number 6. Dei. Have you ever smoked? Don't lie. Pilo, biri cigarette mong pujan mo. Mong me, anta bang nephan hedi, college lapen school ahut nephan nangtin ke la ingtur ik pheng titi mati ha. Amat laso ajoine, nang biri mong di, mong me het, nang mong ni nangchini pu. Kosonlo ma nangchini ke pu, nangtur ik pheng ke pu. Nepei ta nangthan salam he. La biri cigarette mong nangtur ik pheng ke ti pu. Seta ne mong me, komjuri o apot ne hedi amonit he. Ekdom penepik. Bemari o puja he. Lason jalo. Amat la ik pheng titi ho. Ako jongsi cigarette mong pu nangkoi bor-i re te nangkoi na he to. Ante choklo. Seta mong me he dei. Okay. 7. Shining Vlogs. Nang GF nangpaklang melo ke hai. Langtung piklo. Nangpaklang pu, nangpaklang pu, thala ho, thala ho, ho tha. Nonsi kiri long la. Ne girlfriend dopik pu ta pu me. Okay, anyway. Okay. 8. Rublin's Diary. Puthot a-question dolilo yo dei, lai batai athom lo. Nang natne damji pu kachepang-e ko-an apor nangnang. Ne konatne damji pu apor bang lapu henlo, ahut aling la ketong ahut pate chengthang rup rup hedi, 1 minute ta nangne. Seta ahut pen la, la-an apor pale nangji pulo tangte hedi. Apor chokchelang. Chokchelang ho. Alomso aphi pen. Pejo nang, pupo hedi. Derbin titi amat, 30 minutes ta susudet titi le puson yo. Ahokpet ke la-an apor nangne he. Seta ne keder-i bang lapu henlo, hormu lapu kachibi he. La ta ponji, la ta ponji. Kopi address chingthangji ma pu lapu ke matha tot pa hedi. Por parbin titi lapuson lo yo. Ha, akeder-i bang ke. Amat, 5 minutes dem, 20, 30 minutes and that ti. Anke, puthot a-question, a number setting dalo chok dei. Riju Teron. Non ta nang family atum nangsap long ma. Ehe, sap e sapse he. Tame tangnak pik an, gunda pik an, butang theng, nangtheng dup dup do tahai mene lo pari pen thap thap ya he. Ahokpet ke, netum bihek ko pen ta la-an nangtheng te he, po pai atum ke he. Lason jalo. Amatsi, la-an are are, nang check pon teng check he. Lapen abisi, lapen ansose tangnak pulo tangte labang ke, chiru thuvong tahai, puja he. Pai bang lapuson jo. La-an vet lo, lapen ke TDM Noob Gaming, nangning hang akar hem konglong pilo. Nening hang akar ke hedi, aphrang ke Tata Nano si ning dok te. Alam ang ne ke hedi, car kethe ke ning dok de. Ne mane chorchak un-edet na pu alam he. Amatsi kenelo, amat non aphi hala, Jerpo along bang, Jerpo along Brezza akar chethap dunlo, amat car thepo si ning hang puja he. Setame, an ning hang-e kethe ke he. Laso ajoine lo, lale to te kethe lo, Lamborghini lo. Pilo? Ave, ne, tangka avelang, tangka avelang. Ore noi tila kijo. Chini la, thalang. Da, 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 choklo, choklo. Anke non abang ke, Pringseng Timung branded, brand. Brand, pama branded, pani lo. Ne kaita ning arlo ke dok hedi, branded pujat. Pringseng Timung brand. Brand. Brun, brin, brand. La kaya de. Na, laso question lo de. Neli ta video leng nangpadingdunpo dear pu. Netum ke Facebook lo kachelut hadi. DEAR ba kali, DWER ba, dear, pu thijak pujat. Anta dear pu aphan lo he. Chinghon aphan lo. Nang YouTube chingpu cheng ahut family reaction koson? Me-olo laso question ba hedi, laso nang-arju abang vana. Ne YouTube chingpu cheng laphan lo, YouTube pupe de. Kalanglo YouTube ning hanglo na, la aphrang keypad phone pen use lo hedi, la keypad phone use ahut, YouTube along upload ji pulo. Upload option ke klanglo he. Setame upload no dak tilo sign in pu dokok ti mati. Sign in pu ateng ke, email chingpu nai pulo hadak, email pu adim along email tong nai mati. Amat avedet jalo amat emethang chingpu thek kedal amat net jon along setame pulo, pu aphan pulo. Ne email chingpu-i pu, penelo, video hai chepost ji pulo, pu abang nangthanlo. Hut, lahai ingpu thapri, mo siksak dokoi mene, lahai ke bang arleng kethe, akethek kethek officer atum si chingpu pu alam he. Amat thangthe pu, thangthe ne ke video kaprek post thap thela lahai, la video post pe aphan chot. Da, da, da. Ingpu damnang, seta chere today pu, oh, pu. Amat net jon hala, laso ke net jon kedo mira hoi hoi lang, ne 2012 si kangpu mati. Amat nangke kangpu anam ta 30 rupees vet. Amat lapen det ke keypad phone pen YouTube along che-upload phet lo setame aleng keding ave 30 second vet. Hala, isi YouTube channel abang Christian Teron All pusi ne kebi he. Amat la non use bom la subscribers do abang 2013 abang si kachingpu thuyat la ladak pen a page, a type semar dai he. Amat labang si original semar dai jalo. Tame, kangpu cheng ke hala abang lo ha, hala abang langlote a video ta ke banang se hadak ke non ta langte he. Ako hadak ke 2012 pusi klangji. Sonjalo. Lahenlo, family reaction ni lahenlo. Aphi ke thangthe pulo thangthe dal ha. Tangte alomso aphan break. Hey, non break time det pen puthot vangthulo ya. Neli Taralangso ansi vangjuilo. Hai hem abang ke sai keklem atum, hala music keplay atum ta dokok ma hedi. Amatsi nanglitum aphan advertise pachini ponji lahenlo hala, description along link pilo first ke, Messenger Love Story Broken Heart pu labangso a video lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen det, Vangnon Korte kedo-an New Karbi Gospel Song, Asarlong Timung pu kelun alunjir ta description along dolo, alangli video ta lang-ik ra subscribe-ik tha. Lapen Chetong Longcheng official audio lo, video lo, alanglitum a video ta lang-ik ra subscribe dun-ik tha kimi la. Lapen, this video is Karbi Anglong famous waterfall vlog in photo pu. A photo sliding hedi, laso a video lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen, Itum Sengve Kachingsam cover video pu lang-ik ra subscribe-ik tha. Okay. To tangte non next question pangcheng pon thuphil na. Next question lake, girlfriend nangpaklang non sir lapen te choningrilo. Nangpaklangji aphan. Girlfriend ke bihai he lang komarli amatsi hedi. Ne mo an last nangthanpo, girlfriend ke bihai he alamthe ke. Okay, amatsi nangpaklang longle rek lo yo. Okay, pon, o amo ke Sarkiri Status pu, Sarkiri Status a YouTube channel si nangkarjulo mo girlfriend nangpaklang an pu ke. Anke Purnima Katharpi. Ne sopo kosonsi nang ingnek thek ra titi lo. Nangning ke-oi ahut ta ingnek thek u ke. Ahok lo. Ining ke-oi a video shoot pu seta di ingnek hing titi. Amat bor da titi lo. Chini jada lo ti. Ong sepi. Purnima Katharpi. Okay. Klarbong Good Life. Klarbong Good Life ahin pen nangkarju. Nanglun kelun cheng, Sami ajoine tam cholong nang pu alun nangning dolang pute. One line lun tha sir. Okay, dolang. Nang join ni sami, nang join ni, nang join ni pen ne ko-an ne kesung chinilo, nang me-ong chong chimatha ma, nang kopi matha, nang kopi klem, what you have done for me, what you have done, I didn't understand, yes, I didn't, I didn't. Lasi itum ko-an ne seng chingsam aphrang ma lamchak chipi setame nang la, nephan lason mathathe, nang nephan nangchongthui phan chong, nang nephan tharve athe chongthu ong nanglik pitha pu ta la-an atharve rong to pare me Mister Mini nanglik pilo atharve athe paklok le pin pen ne nangphan nangpacholong pon ne seng sampiklo. Choklo dei. Anke non ne, Serkongri Beypi, sunflower alun ke mat aphan panong si kelun lo. Lake simple, sunflower alun ke Karbipi do-an aphansi panong lo, arje mepikpik an ning dok-et titi. Ta pini pekok chingthang dom han ha. Pini pekok chingthang lote love that titi. Okay, anke next question. Karbi Dhons FF. Karbi Dhons FF ahin pen, nang single ma mate double ma? Mate nangning kedok nai arloso aphan dolo ma nang? Neke single ta puno, double ta puno, ning dok arloso ta puno, dokde arloso ta do pu ta puno, mane, alam abang lapu henlo, ining kedok arloso ke dopik pu ja he. Crush, crush, crush pu ingtung te neke. Ining dok-et longne pu ja he. Amat bang ta la-an ke, okay, bang ta aning hang-et-ji mati. Saya lo, amat lapu la ben ban mat avedet. Okay, Prince Jerry. Prince Jerry nangkarju ya. Nangli GF pen mohor isi chenebra puji, chenegra pu kali. Chenebra chepaklang iktha media along. Thalang inghong tha. Girlfriend dolo pute paklang vekji, lapen ke party ta nangpi vekji, matha nangne, lapen ke lun ta ijir doji, lapen ke chaklo. Inghong tha, non ali. GHI Rupson. Nangli mentu pensi YouTube along kevanglo, ko-an chepaduk iklo ke hai. YouTube along kevang cheng amu hala Pringseng Timung nangkarju son hai. La lason ningkan henlo, 2012 henlo. 2011 abang Facebook ke-use chenglo, setame account abang aphan friend add no atum aphan add tabret man heno daklo, 2012 si chingpu thulo. Amat 2012 abang email pen add pen lo he. Amat 2012 pensi starting lo YouTube abang. Kasik saga lapu henlo, chala sot ke subscribers lahai nai pu phan li hela video chepost longle choklo pu ya he. Amat non aphi la Jio number keklang ansi YouTube abang ke arong kepathedun pu ja he. YouTube abang ke alam kepathedun pu aphan chot. Pupe asonte Jio SIM nangklangklelang, 4G network nangklangklelang pute non puta YouTube ke la-an chethangthelang pu jalo, la itum Karbi Anglong abang ke. Do ta ene do chot pu ja he, lason a-type chotlo. Amatsi keduk ke lapu henlo, ne hala adhek jam lo nangthan lo he, hala henlo. Dak pai pading nanglo pula. Thank you lo. Lex Daily. Gratitude, respected sir. Kardom. Nangli tame bang bang atum ason GF pen ning cheparong ar-i ma ho. Ar-i ma ho. Neli munthi ateng pulote inut thek sir. Ning klar-et khei aphan matha pon thek. Nangliphan nangmatha pon thek nimsopi pathik melo ke hai. Sikchit lo. A-u ve iklo. Truth Lex, I support you. Thank you, thank you. Hashtag Truth Lex, hashtag I support you, thank you. Bidun ingtung seta hedi, la-an bidun uhai hedet. Mo ke, ne ke non son pu damjam, bang aphan ta flirt dunjam mati. Pu chepatar dunjam mat, mo aning oilak na pu ma hedi. Chibi ingtung ta chibi bedalo, ako chibi vekji pu abang ke akon kanghon si chinine ya he. Kanghon thirthe ya lo nephan ne. Neli pachalai si, sara la tu pachalai si ba de. Puro. JS Creative Channel. Nangli girlfriend dolo ma sir pu. Girlfriend abang ke amo nangthan alo lahan lo. And next question, Hewali Rongpipi. Nang girlfriend la ingtungvik lasi nangpaklang vek nangpo. Lalo neke. Mo nangthan thupo. Hewali Rongpipi. Arje mesen nang na. Okay. Okay, Bobita Rongpharpi. Nangli ning kedok arloso amen kopilo? Labang neli chiningtung kangtung nai ke. Tomon nangthan thu rapet pu. Ahokpet ke hala pamu pen than tang henlo he. Muthe hala comments abang dojam dojam masi, a question abang isivet question si ongrat pu aphan cholo. Anke PT status. Amo Bobita Rongpharpi. Girlfriend ke thala ho, thala ho. Nanglitum mata choklo le. Hewali Rongpipi, Bobita Rongpharpi. Anke PT status. Nangli GF nangpaklang iktha bro. Lapen ke amen kosonlo, akur koson, lapen amen kosonlo, akur ke pilo bro. Thala. Kathar su. Anke nangli girlfriend chethikvet dolo ma? Dolo pulote album kimi selam thale banghini. Jini Vlogs to son he. Kamarli. Ne girlfriend lai tu ipiklo Bijoy Tokbi. Rublens Diary aphan nangli ning hang binong lo ma? Lapen komantu lo propose po ke, support atum dopiklo. Tejai. Anke Manim Tissopi. Mentu lo piso NG lapen mat lo nang GF ke. Oh, latest. Piso NG. Nang le nang dokok tini endet mu. GF alam ma ke. Malong Tokbi. Akehai nangli girlfriend amen ke kosonlo? Neli girlfriend amen ke Girlfriend amen ke dopik. Sanjoy Kathar pu, pu-an arni pen ta nang GF aphan theklongle pinlang, lasi nangpaklang vek tha. Dopik, laso question ba. Common question pusi damji puloke. Hashtag Kristen Teron GF, hashtag Diphu City Reba GF malo puno. Ove Kimi Production. Lapen nangli kopuson a design pulo, a design adam asar si keklemji ning hanglo sar. Than tha, than ik tha ning aklong alam. Adam asar style abang ke neli abang hedi. Mo adam asar che setame, English atum ajat ta ning hang ha setame, decoration abang ke English atum ajat semarpo, anke la pangri pangdon ahut abang ke adam asar la adampi adampo atum abang ke Karbi a-dress abang si chingthangji ning hangpo ja he, Karbi a-dress abang chingthang masi palang mesen te pena anchelon pu jal he. English a-dress ta chingthang nang, seta la-an o-e pu jal he. Ta labang ke photo along longni aphan he. Ta photo noi, video noi ta la Karbi a-dress pen lote yo pu jal he. Akelok chingthang, akelok dem chingthangpo. Patur bor pu jal he. Sonsi ning hang ya lo. A style abang ke la non lom ke common lo mati. Na decoration abang ke. La decoration abang ke lason seta adam asar abang ke Karbi apindeng pensi ning hang pu jal he. Choklo, anke next abang ke audio library free to use. Anke lapu-an theklong dalo yo. Baby girl longlo ma, akur Lekthepi he. Lekthepi. Lyrics, kanghon serlibon ne nangphan, seng nanghang binong, nangchethanji pu ne, o nangphan, o kanghon, pu alon long, a serlibon komatlo, serlibon Lekthepi pu jal pu. First love lo ma, SM Web along alon he. Oi, SM Web along, SM Web pu website, smweb.in website along ke-upload bage, dobon ne cheteng ne thole he la, laso alon ke kali ke ne love story kali, labang love story he. Amatsi lun pidar amatsi ke nelo, amat ne nangnak lo yo. Ta choklo he ne chekrong dat ponte ho. Koson lo serlibon Lekthepi lo. Chinine komarli ho anke, R Star Terang. Akhai nangli GF sang ingrap thek ma. Enjoy latest di lake. Sang ingrap thekthe, PUBG pathu thek buje. Chinine dalo lake, ne girlfriend ta ne nangthanver lo ke yo. Dream Girls Channel, nangjirpi atum angbong mat aphan lo chinghon nai ke. Kelun pen kaprek pine klem ingtung dolang ma. Nangning thi lote pilo klem titi. Nangpachobai lo pute kangnek pa-ong chet munak titi ponlo. Nangpachobai lo pulote kangnek pa-ong munak titi ponlo. Nephan nangchini la. Mane, ahok alam than ahe de mang nek rong titi ke. La Dream Girls lo, inut abang ke. Ne amen pu pela seta la nangchini da titi. Nang arloso aphan propose ji pulote koson style pen lo karjuji. Neke la lun pen lun ham ham chalo, I love you ka-et pu. Amat de. Jirpi atum angbong pen komat aphan lo chinghon nai puke. La Dream Girls along arloso aphan chinghon lo. Jalin aphanta. Anke kelun pen kaprek kopine, ne, akaprek abang keklem ingtung ave da lapuson he, la lun lun ne ning hang lapen music samar lason jat. Lahai si ning hang chot ateng lo ya, akaprek abang ke charli ta charlidunde da je, ako ining ta ave lapuson lo. Lahan lo. Anke J Timung, nangli ephong bak bang ahormu chonghu lo ma. Kanghu banghu halang. Bihek angku he. Bihek angku chini-o-e class 8 ahut hala nephu dokan bilo amat biscuit, church kedam aphi he, neke church dundedet mate. Jui rong ati mate osomar dong amat. Hala ephu bihek angku, ne bihek angku ahut ephu church dam aphi ne biscuit chehan nam la thek boya man he amat, la-an bak chobon ho. Hau atok nathu damjoi, amat, aphi ansi ne dam. Lapen aphi ke chonghu hepin non ta he. Lapen aphi abang ke methang ta is pu chematha da ya le. Het. Amat chonghu he ta lo. Ereng ta sose ma jok ta nangchekche. Nangchini si nangchinine, non dak si nangthan det le. Aphi ne thanbon. Hem dam aphan lake class 3 ne class 4 ne an lo. Phu chavoi-et an lo he. Sitame thangthe lo he. Sorry phu. Anke, akaprek chonghu abang chinine de hon ta. Lason ahormu chonghu abang ke chonghu he. Kaprek chonghu me mu chethan na. Anke, Sonju Rongpi YouTube channel. Nangliphan bihek pen, nanglipei, nanglipo, nangke-ir amen lo ma, amen binong lo ma, Christine pu, sir, Christine pu ke, kalang lo. Popo si nangke-ir Christine pu he de, Christine pu nangke-ir chenam lo, sitame, spelling abang ke, English ta mateng pute, CHRISTINE pu nai, sitame, dak, emethang adim pinang mat hala miss atum ketok sir atum ketok TIN tok cholo la Karbi style he. Sitame English amen type lo amat Christine pu do he, ta arloso amen cheplangdet ti he. Ta neli bai pinso le he. Popo si nangke-ir lo, popo pai pai atum si Christine pu ke amat Christine Teron. Ayo smi Diphu Siterap Christine Teron pulo amat. Anke Diphu Siterap pu bai ne si chi-ir lo. Anke Uwe Kimi Production, nangli adam asar ji ke komantu lo sir. Ning kehang ateng pen keklemji pu kematha pon ke. Adam asar ke hala. O po ne piso an po pulong ateng pote 30 years an lo. Seta 30 years le ini le le ne ke yo. Non ne kan mek proxy le. Anke Robert Ejang. Mehai, neni amen nangthan tha, please. Robert Ejang. Ne Ejang pi ma lo. Kachingnang i puja. Kachingnang. Anke R Star Terang. Nangli girlfriend RJ me-o pu ke ahok ma. Chinine. Majok te ning hang RJ ke melo ti ho. Longledet po chalo puja. Kali son malang dam te kadokave ta RJ me he. La RJ me, RJ me pupe asapso mohor michat doi he. Sitame, matha pame pute RJ, keme sivet lo aning matha lahai melo te RJ mepik ason, aphi ong lang ong RJ me ongpo lason ke. Lasi de. Arloso aphan lang wai det tini ke. Anke, Uwe Kimi Production. Nangli drone nam-etlo ma sir lapen ko-an ador pensi kenamji ning hang. Ning kehang lapen nam-etlo pulote ko-an ador pensi kenamlo. Drone namne lang. La avedetlo, tangka avedetlo. Ining hang alak an sitame, ining hangve ke ne alak an emu gari le Tata Nano puson he. La hala, drone Mavic Mini, Mavic Mini abang ta chok, Mavic Mini 2 abang ta sochat mati di. Mavic Mini ke 58,000 lomlong, 60,000 ta chokledet pa he, sonja lo. Uwe Kimi Production, dei. Break time alomso. Advertise, YouTube channel atum aphan. Samimet Atlet cover video, singer Mirlongki Rongphar. Teron Hemtun pu la, labangso video ta la, lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen, Seng Kachechor cover video, cover song la ta la, langpon-ik tha, subscribe dun-ik tha. Seng Kachechor di. Anke Myungma Doga Waterfall episode 2 slow motion. Lata lang-ik ra, nanglitum ke ne subscribe dun-ik tha. Lapen kosonsi technical logo semar nangji ma, Karbi technical, laso Karbi technical logo. Jo kopine, Karbi technical kolo bang ne ho. Lata lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen fish egg fry recipe la, lang-ok ati karnu, lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen Mere Sonia Cover Menderson Terang lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Rana Makanghon cover video lang-ik ra subscribe dun-ik tha. O-ong asopi Natsi Chelui by Jersong Terang Official. Aron and team lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen vlogs, let's go to my work place. Work vlogs, let's go to my workplace. Saint Dominic Savio CBSE School, Diphu, Karbi Anglong, labangso video vlogs lang-ik ra subscribe dun-ik tha. Lapen, oh, la-an lo pini YouTube channel atum aphan ke lapu-ansi langpon cholo. Thank you. Lasi nanglitum subscribe dun-ik tha. Non next bang langpon thunang, Ronsing Bey, ong sir pu kalilo, I love you, ong sopi, pu alun le lun non, non dei. Okay, lunpo, thank you. Ningme Kathar, nangli GF Ingtipi pu ma, Katharpi lo. Nangli GF Ingtipi pu ma. Katharpi lo. Katharpi lo, mate handshake pi lo, mate taro pi lo, akehai. Nangli than pachini-ik tha akehai. Ining dak la, da ja ja da. Sap phana ning dak. Lasi non puta, choklo la ma nangthanpo. Edwin Karbi, Bri. Pilo lake BRI ke. Ta thank you lo, koison apot. Ne si chinine dalo, nangji throng nangthan sudah nangli. Edwin Karbi. Teron Hemtun. Nangli girlfriend lang ingtungvik anlo. Nanglongpo. Tomsing Vlogs, bepi pen abirta mesen langbo. Mesen lang aja bepi pik, bepi to, I love you, bepi. Volongkom Aji Wines. Sir nangli piso endet te, baby bang ko-an lapen piso pilo amen, busy nangli ning hang ke lapen YouTube continue lang ma? Oh. Neli ning matha ke sonja lo, jongsi thang siksak ave pute YouTube bang ke, girlfriend le chevandet seta YouTube bang padoverpo lapen ke, somar to amen bang hala sunflower lo la, son arnika, san bamon adim ke sar bamon lason la. Anke aphrang phrang amen do tihu. Choklo la mo nangthanpo. Seta banghini ke non la chinilo kedi. Anke Somendar Kro. Nangli ex girlfriend bang ko-an do akehai. Thanji ma? Oh, ex girlfriend, lop. Alam bang ke ne hala sot phere duk ma hedi. Accept dun hai hedet. Pupe asonte ex girlfriend ke abui pu. Amat halatum bang si hedi, accept dun deng ko masi halatum masi che break up dak na pu. Anke hapu ne ke girlfriend chebi bidel le. Accept si pin na, kamatha lok la. La kamatha sexy che break up dak na, ma chinidel. Lapu che call cho, che text cho je he. Mane ke ex girlfriend mate puno dak lo. Masi ne accept si angko si. Chok le. Ma nangthan thai bidel lo. Joel Tokbi, nang GF komatlo ante? Aishwarya Rai. Anke Francis Ingti, nangning kehang arloso amen kosonlo sir? Anushka Sharma, penan do diang ko. Rani Tissopi, nangli GF amen kopilo? Lapen nangli GF akur nangthan tha. Kareena Kapoor. Aphrang ning do, oh, Kareena Kapoor aphan. Class 1, 2, 3, 4, 5 an. Anke Ken, KENT YouTube channel. Nangli Karbi Anglong YouTubers pen video kelangdun nai komat a channel lo? Kelang langdun-et he, setame kelangver ke pu thekthe ne ke kadokave aphan lang-et ja, alam abang ke hadi. Lun, English lun, Hindi lun lahai langpo mati. Video bang video he. Anke Karbi video ta langpo lason jala amat, laso YouTube channel henlo kelang nai pu ta pu thekthedet jalo. Hala aphan le lang ta hala aphan ta langpo. Ako kelangle ahut ta langle-et, lang ahut ta lang-et, lason ajat he. Kenang longle dolang adhek atum aphan he, sitame bor-i bom le he, kelangji aphan. Thank you lo. Songsar Ronghang, gospel rap song bonta jima, ijir ba. Iya, aphrang ta semar lo, sitame chethang vedet he, sitame 10K views an ke le chet lo bon bor-i bor-a pen he, Arnam alun. Puthot ne semar thuji, inghong der noi. Ke next ke Kartheson Official, Kartheson Official pu ke, ne penan Desoi pu alun along Desoi apiso amen ko pulo ko. Apiso amen chinine ya. Lasi pupedet lo. Ahokpet ke lake arloso si lun he, ta ne pinso si lun pirong lo arloso a rapper klangklelang mat sot. Anke Netum pu YouTube channel yo, NT. Hello Parokpi pu nangli komat animsopi aphansi kipulo lapen animsopi araje me-o ma kehai, nangli non malom akimi alun se selam-o-edet nangnak asonsi theklong, neli theklong. Lun abang selam-o-edet he, apor siksak chet ma he, pupe asonte ining arlo ke mathalo sitame nangklangji, matha nangne nangklangpo, klangverji. Lapen I love you Parokpi alun abang lapu-an lo, Parokpi ta arje mepikpik do. Aphrang school le charli ahut lo, school, college la-an he. Market le dam ta mesen santi mati, ma semar det lapu jo. Assamese le thek ta kali. Ke Chesong Bey, PUBG pathu ma sir nangli ta? PUBG pathu the, ne phone ke ador keso ta ave, ako ador so hai pusitame PUBG majangje lo neke. Pini 64 GB pusitame hedi. Penap penap deklong te la full po, lason jat ne phone ke. Anke Not Human pu YouTube channel yo, nangli long non kopi a bike lo kedo sir? Neli bike kenam, ne bike ke-ik si kenam, Yamaha FZS he. Anke ne abang ke scooty si kenam he. Choklo anke. Ove Kimi Production. Nangli kai arjon along kopi asonsi kemang dam thedung kedo lo lapen nangli kemang ason chun-iklo ma? Kemang chunbom lang seta hini bak dolang bon. Hini kethom bak dolang. Hala first kemang ke guitarist chemanji pulo sitame guitarist cheman me ako rap nathu abang luchok ma hedi. Rapper abang asapso cheman hoilo. Kethe an kali ta cheman bomlo puja he, labang asapso chunbom ason lo sitame keklem nai dopik lang. Lapen guitar namlong nai pu namlonglo, lapen hala guitar effects he zoom he namlong nai pu namlonglo, emang doset. Lapen non kelongle ke drone namlongle lang, anke adhek camera isi bak namtung lang, chunchen lang. Lapen elong dem akehelo kedam do la akehelo adim he. Konatji ne labang ne nangthan hai helo, mo chunchedet te chokchedet pule amatsi adi mo kechun ansi nangthan pinpo chun pute. Hini kethom dolang. Thank you lo, lapen Utpal Entertain. Nang GF arje mepik bo ke hai, ha? Ei, Utpal Entertain. Nangli la neliphan WhatsApp along ne girlfriend a photo nang send joi tha koma abang ma ho. 8486211127 lason phone number along, WhatsApp along ne girlfriend photo nang send joi tha. Anke Christina Krishnali ahin pen jo, ake ai mate sir nangli ke Karbi Anglong YouTubers arloso angbong pen nongnam kachethang klong abangpi Miss Rublens Diary pen chelon pegi. Chelon lo ne kejok pen ta. Nangli pen mata chelonji, Christina pen mata. Next question. Angel Rongpharpi arje mepik tila ta he. Nangli PUBG pathu ma? Pathu the, ne phone kejangji. Karbi Asami Patorpi abang yo. Nangli ning kehang nai akur ke kopilo nangthanji ma kanghon pen nangli kepu, nangli kepu nangthandun etpo pusi nangkarjulo dei, oh, nangthandun etpo. Ining kehang ke he, hanglo ti seta hedi. Ajat akur dam ta arje me-et. Ingtipi aphan arje mepo bo. Timungpi vangpo arje mesenpo, ining dokdundetpo. Terangpi Beypi vangpo ining dokdundetpo. Anke, Ejangpi akur, Rongpipi, Lekthepi, Tisopi, Inghipi, lahai vangte, lata ining dokdundetpo, lapu jat pinang mate aman. Tande kidelo. Amat jok aphan ining dok alo. Anke non ne hedi, Kartheson Official. Oh, thank you, ne nang big fan. Thank you. Comment sini lo ya lata. A Kro Nihangpo. Hi, I'm Edison Kro. Nang, hi, I'm Edison Kro. Nangli ning kedok nai akur kopilo sir? Pen non nangli girlfriend ke pi akur lo? Apa mo than-et lo. Amat akur abang than thek sita lo de. Question dopik lang jo. Pongtok Creation. Neli ke YouTube kangpu milang lapen nangli Karbi alam pensi cartoon alam arjan semar titi. Oh, alang cartoon si semar titi tho la subscribe dun tha pisi jo. Pongtok Creation ke. Lang-ik tha nanglitum lasi koson pensi ongdung viewers atum along kepalepo laho, lahai alam arjan. Lasi kadokave aphan choningrilo, Pongtok Creation YouTube channel ta lang-ik tha, cartoon, Karbi cartoon lang-ik tha. Viewers ke ilitum si cherap nangpo ha. Rameswar Terang. Oh, Pongtok Creation aphan kethan tangte lang, pine hedi, la, Facebook ahe along ta share noi, WhatsApp ahe along ta he. Anke cherap cherap nang, lapen dobompo lapu. Chepaningding cherna. Anke Rameswar Terang, Ejangpi pen Hanjangpi akur nangning dok udi. Doklo, arje mepikpik le. SJ Senotpur Family YouTube channel jo. Nangli lun kelun ase jumevik aunty. Thank you. Oso ase sonanta. Ove Kimi Production. Nangli kaike lun kelun pen loksi chepareng. Oh, nangli kaike lun kelun pen loksi chepareng ipo ma ke hai, mate nangli kaprek avarsai klemji ning kematha do ma lapen kopi a job klemji si kar-ilo nangli kai along ha. Alam abang ke lahenlo. Oh, ning matha ke la lun lun pensi bor-ipo puja lo ha music semar pen setame, amatsi lapulo, hatame, job abang ke klem ingtunglo ingtungtelo he, job ke non alom ke kelong sung hoi mati di. Amatsi job abang ke longte klempo, longle te klemlo la, lun ret pu. Lang abang do do, bebe la puja hedi. And next question, SRB Mix Videos. Aphrangsi nangli kai along pu-an sose keklem dam kemesenji aphan, Arnam angno hirjume nanghangpi-iklo ke hai. Neli nangli karjuji pu alam ik ke lapu henlo. Thank you lo, thank you lo. Hirjume nangpi apot. Neli nangli karjuji pu alam abang, nangkarjuji alam abang ke. Nangli rap song kabonda cheng alo, ahut kopu kosonsi ning ajakong kachepalong-ikpon dolo. Thek thekthe pen neli non puta charlibom lang hedi. Lasi labangso first kecheng ahut ke hala jirpo atum along kelangdun, video kelangdun, halatum live performance kelangdun pensi ning irung puja he. Amat halaso ahut kelun ke arong dovai lapuson lo. Setame kachethang iplup ke la, Sami ajoine lunlo, banana, kali, tharve arong karlu he. Tantoli arong pasirim-et lahai lo. Anke la Love the Way Lai Karbi pen lahai kecheng he lahai lo. Amat lapu pejo pejo pen nanglitum kerap pen do-ikbomlo lapuson lo. Thank you lo. Hello, anke Jirpo Chinghon Studio je. Nangli kelun cheng alun kopilo lapen parju-ik prui tha lapen koson pensi nangli halaso alun ka-record lo lata than-ik tha. Lots of love from Jirpo Chinghon Studio. Jirpo Chinghon Studio. Yes, yes. Thank you. Labangso alam lapu-an lo. Lun kelun cheng ke, welcome to Diphu City pu henlo. Welcome to Diphu City, everybody. Let's go to Diphu City for shopping pu he. Lata aphrang English chok sitame la Diphu City, Diphu arongsopi. Ning cheparong nang, ning isipet pen pu la, laso apot neli akeme paklang thupruipo. Labang henlo, la Diphu City pu kachi-ir pen, welcome to Diphu City pusi start ponpet la, laso anjalo. Mo official nangparjupo dei. Alam abang ke korjang tap dak ne la pene adim si vang tu kumar le, to chok le. Anke next, Ningme Vlogs channel. Ningme Vlogs channel akur pen, sorry, Ningme Vlogs channel, YouTube channel nangkarju, sir nang GF akur koson lo nangthanji ma? Sob aphan ning ang-et. Na, Sarvinson Rongpi. Nang hor jun ma? Wow, latest. Junlo neke, truck hum, tanki hum an an le jun. Hor ke nangpador un-elo nephan ne. Junje, hor junje. Anke la ladak nangthandun Ronsing Bey reply dun, itum asar ke hor jun bonti. Junri non ko, Rongpipi ke ning oi jun. Hold on, hold on, ye. Anke Sarmenson Rongpi kache-reply dun. Kalang ahok, itum asar ke horjun-o bon, horjun-o bon. Mo ke bepi nangpachingki kedet. Terika. Kara lo komarli nangtum si pirthe nangchodalo dei ne thilot pu. Okay. Anke next question, Merlongli Jangpo. Nangli bang ko-an lo sir? Arloso chingkitang. Oh. Eka lason girlfriend chibi bedalang. Lason le chibi asonte lakha ton elo bon ako ka break up to dan sini ke phu no rapu. Riju Teron. Athe, thalang dei, Merlongli Jangpo. Athe non ason Facebook along post ta bo mati, WhatsApp along post ta bo, koko I love you ha bang aphan post un jam mati. Lason ningje theklongte girlfriend dong ning thi hagi ko, laso alam la yo. Amatsi laso ateng pulote neke break up ta purupo, girlfriend ta purupo, lapuson he. Anke broken heart ta purupo, crack hi ta purupo. Anke Riju Teron, nang GF pen chebohong bohong lo ma? Pu ini friends he, ini lo pu ke flirt he, Facebook along ke flirt parni si lom ta comments along thek long lahai anvelo. Hala so arloso, hala inut arloso aphan I love you pute hala bang, oh, nangli pen dokok si lason di, ba ko hala ta nangthek long ba, oh, nang girlfriend do di pu je. La anvelo chebohong ke. Facebook along, public comments along ye. Anke Ingti Mix Store. Ingti Mix Store la, ladak ta narjudun, aparni si a video along ta narjudun. Nang GF bang ko-an lo? Oh, amo nangthan alo choklo. Ne GF ke dopik. Dhorom Sing Ingti Collection. Langvoku vangra lun, Langvoku alun, nanglun tha kehai. Langlun, nanglun tha kehai pulo. Oh. Ochok, Langvoku vangpo hadak video semarpo dei. Mo chetong nang, Dhorom Sing Ingti Collection. Mo WhatsApp hai along update ji, hala ne WhatsApp number 8486211127. Mo chetong nang, Edwin Karbi, nice. Thank you, thank you. Anke Kiri Karbi Vlogs ahin pen, nangli kai along break up tang arloso bang ko-an do. Oh. Amo lale nangkarju ke lim lo. Kalang ha. Break up tang. La kali bang, choklo. Ave. Anke Riju Teron. Oh, amo Kiri Karbi Vlogs, Riju Teron, an ko-an bar lo ke chu ke. An ke hadi, adap thurte labang ke pu pene biscuit lahai chopo hadi, anke anerlo antun phitpo, cho phitpo, anke ajo cho la-an avelo, arnisi along batta hini vet cho, anerlo an chopo, ajo an chopo la-an avelo he, anke la-an ke juice jun junpo, biscuit cho chopo, lahai an avelo. Anso tun te daja hen, te hem ke he lason jalo. Amatsi Ronghang Lindok, ojo la, laso emoji ke krangkledet pini ta thank you lo. Edwin Karbi. Thank you, thank you. Batai thom lo lata ya, thank you. Okay. Harvin, Haver Singh Rongphar. Nang mentu lo piso enji. Hala mo than alo 30 years kechok ansi ning matha lo, oh, po ne piso enpo he. Setame non ateng tang na kote enda prang tahai de. Arloso abang nang rip elo pa he. Pai puto mana chepachini lam nang he. Choklo ko ke lagi. 30 years kali. Penang ma si sarmar dat pu lagi. Di pusi tirep ta. Puson la ya. Clarkson Dera. Sir, nangli okorjang pen break up ahut chiruru ma? Lapen nangli bang ko-an lo okorjang chingki tang ke, lapen ke kelun pen kaprek kopisi klemji ning hang. Oh, la, laso alam mai mo pen than alo seta. Okorjang break up te bang aphan langdun ateng pute ning ke oi oji ko, athe ke, athe ining hang pame si break up pinak lo mati. Mane laphan si matha kalo, kaprek aphan matha thelo pu alam dokok mati di. Ining ke oi oji. Eta phu hoi hoi lo, setame GF chibi pame longle dalang apot. La-an phu re re la. Anke next question. Suman Kropis Collection. Thank you. Labangso YouTube channel ta subscribe ik tha nanglitum, la pene labang description along ta pidetlo, halatum aphan pipedetlo ha dei. Your crush, not celebrities. Thank you. Kopi de, chini dalo. Ta choklo ha. Ning dokar lo so kedo ha. Kopi aphan tang pudam ne ha. Crush ke dopiklo. Crush aphan ta neke ining doklong te pujalo. Amat neke crush pu pungtung te daje he. Ning dokar lo so puja. Anke laphan ma paja puthip no. Hala aphan ning dok, hala aphan ning dok ya. Kalang lo crush dopiklo. Priyanka Chopra puri pulo bon lasi no celebrities pulo. Anke Serso Hansepi nang GF amen lapen akur koson konat asor. Ne GF amen ke Serso Hansepi Karbi Anglong asor be. La comments me arje message ju. Okay, sorry. Nang men pu pondala sitame thangthelo. Kopai lo pule matha no ha Hansepi, Nitipi Hansepi. Anke de, Prandhon Teron. Break time alom so. Okay. Next question. Prandhon Teron. Korte nangso he. Tit. Kopi apotsi langme-ra lo. By the way, I'm the big fan of yours, brothers. Thank you, thank you, thank you. Next lo huli thika. Muthe chinine he bang aso koson ne muthe ingnek lote. Camera along pot ne chinidalo he achar pen pon ne lok o pusi nai pupu majok tha langme-o pupu anta neso an langmeme chekrak o ya. Ta thank you lo, thank you lo. Anke Baburam Tisso. Non ke hem asor aphan mobile kehang chepatu damdelo ma ke hai. KAT News along interview lam bola nang resui de. Chepatu telo na, non ne chepatu pu bang lelo ne methang si mobile la chen nam thuja he. Mobile non ta jo. One two do anke isi dolang, isi hala bag arlo three he, kethom thom do anke laptop ta pudam et pote, nemena kenam vek ke isi dolo he, anke hala popo kenam, lahai pen langdam te kethom do, kethom do. Lapuson lo, laptop ta kethom do, isi bang display meme sitame hala ta lapu use bom lang he, lapuson lo jo. Amat non ke chepatu jok lo. Nanglitum hirjume pen. Thank you lo. And next question, Bikram S Teron artist. One request for you, can you help me? Chok ti cheram nang sitame hadi, tangka ave de, tangka ba ne nangrap te. Ta la saja le punon ta la Bikram S Teron artist pen ta YouTube channel subscribe ik tha. Jameson Rongpi, your girlfriend name, okay, hi. Girlfriend name? प्यार हो गया, man. One, two, three, go. Girlfriend amen ke? Hala nangli kematha komat, konama Facebook along atheklong la, laphan ke ne. Okay. To tangte neli nangthan pon ponnon, lapu-an si ington ponkoklo, la nanglitum aphan ka-reply abang ke, lapen isi kethan chom meaning hang ke kopi pusi girlfriend chibi hai here. Laso alam ne nangthanpo. Alomso break time. Click. Neli nanglitum aphan nangthanpo. Girlfriend kopi pusi chibi berek ma hedi. Ahokpet propose pulo tangte, na accept ji he. Athe relationship bi ning hang atum ta do neli pen, ko neli ta ning hang ta do puja he. Sitame propose pe neli ba ning hang dopik. Arju labi bete ba, oh, pu bo. Sita de, lapu henlo, ne nangthanpo anke non. Girlfriend chibi i-e atheke lapu henlo ho. Ining samdun o adhek atum ke chingki mepikpik, ka-suspect la lason do atum ta do he, sitame anuten ma keson matha de mate ako neli matha ateng pute, example neli girlfriend le dolo pusita hedi, neli girlfriend abang ke nangpudundeji pujalo he, majok pen le selfie chi-click lahai ta pupedet ta he pujalo, chingki mesen, chingki mesenji pujalo. Sitame kebi hai ke kethekdun long do ma hedi, bang chinghon ma chinghonpo. Ko-an ne years aning chehangdetpo sitame, kopai kelangno pen chevarjui titi dokok ti mati pinso tame arloso tame he amat lahai thekdun long mat. Siksak lahu pu. Ahokpet ke anuten ma ke lason chetong et elo he, bonsitame ining mathadun halahai mathadun thap pen amatsi he. Chibi hai da lapuson lo jo. Lale son lo, anke son abang ke hadi. Son achibi ahe abang ke nanglitum nanglang ke neli ahok lo, chethang olo, famous a minute lo he. Karbi Anglong along abang ke kaprek abang puthek chedetlo. La ka famous ta nanglitum ahirjume pen lo. Amatsi nanglitum nangmatha abang lapulo, lake tangka do-i plang unji thekser reser kui he. Setame neli si, neli kecharli bomlang. Seta neli kechematha abang ke neli kethekne dopiklang. Lapen ke tangka maha vata avelang. Ahok lo arloso atum ta true love pute tangka lahai langle he. Setame, langle pu setame methang e chematha duk mati. Halatum ke bang ta api apo ko-an ne kachinghon pensi iliphan aning nangkehang si ana chinghon api apo aphan chinghon, che-o, che-o ingtungte pin, che-o thekthe pin. Pen setame che-o bup si a boyfriend along kevangji. A boyfriend aphan aning kachethe, apo apei ansose la-an aning nangkachethe si kevangji pinang mati. Lasi la-an aning nangkachethe pensi kevangji pute ili chinghondun thekthedet, cherapdun thekthedet pulo tangte la ta isi kasiksak dokok, ningduk meme dokok lo he. Amat lahai matha amatsi ne non mat ke kepachalai thap lahai ke do-o lo, mentu ne bang aphan 500, 100, 200 top up thapi lahai akacherap abang ke un he. Setame hala girlfriend pen ining hang arloso pen kacherap abang ke lahai chot kali dei mati di. Keduk kesung kaprek ta cherap longbom ne lapen ke hala ke nangcherap an pe he. Lahai lo he, lapen ke methang capacity he. La-an do-odet lang amatsi neli bihai hedet. Lapuson lo jo. Pute mo ning choi lak po. Puja lo he, amat halahai matha dampo. Lahai ave, kethek ason ave lang pu amat. I love you pu jok pon pupo. Seta ning arlo abang ke therak hik puja he. Relation abang ke puja lo. Lason aja, amatsi ne girlfriend chibi berek lapuson he. Lahenlo, lapen eson abang ke hem along hedi. Hem along setame girlfriend chibilo pulo tangte lam dosai, pene dosai pulo tangte therak duk puja lo he. Alam abang lapulo, hem along ke anuttin hem ta lapu lo he. Komantu ne kechebhong pasai pasui ta do he. Setame neli hem ta penang an do lason aja he. Amatsi lason te mo girlfriend do hut re jap chebhong sai pute. Therak meme bu mane hala abang ning oilang na pulam le. Amatsi adi bihai hedet. Hem isi mihi dolo he, setame kachingtang un-e atum ta dokok tahai mati. Amat mo lason pen ning ke-oi dokok break up thu dak te ses lo gorbor lo pu, gorbor lo pu alam lo he. Amatsi ne bi bedalo. Bihai herek puja lo. Lasi girlfriend kebihai he alam abang lahenlo. Mo ako kaprek alam abang ke ne nangthan thupo lapu-an si ington ponkoklo. Thank you so much. Lasi kadokave nangkarju korte ingjir do-an atum aphan setame I love you all. Thank you so much. Thank you lo mo chetong thu nang apor mehut, neli YouTube channel abang amen chelar phet lo setame Diphu City Rap ta nelo, Christian Teron ta nelo lasi matha nanglo. Ne nanglitum nang support un apot choro parpiklo lapen ke non kevangji lang setame ansose nang support un tha lapen neli setame nang support unpo nanglitum a YouTube channel setame neli lapu than ponbompo rat atum aphan kachini nelang atum aphan than ponbompo lapen ke nanglitum ta neli video nang share ik tha. Thank you. Bye bye. I love you.